Et yo tout le monde, c'est Matt Killer, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo Clash Royale pour le premier pack opening. Donc je vais vous présenter les coffres. Donc un coffre en argent, deux coffres magiques en bas et un ici, un coffre épique, un coffre en or, un coffre géant, un coffre légendaire et pour finir un coffre géant. Donc on va commencer par le coffre en argent. « 574 or, 9 or de gargouille, 9 zap, 10 bombardiers et 10 chevaucheurs de cochon. Donc, 2 gros, 3 clés, 6 bébés dragons, 9 sapins, un coffre magique, 1504 or, 5 archers, 5 Tesla, 6 fûts à squelettes, 49 gobelins, 19 sorciers, 4 sapeurs et mollo. Et pour finir, cirage. Deuxième coffre magique, 1504 or, 6 fûts à squelettes, 10 fripons, 17 canons, 33 flèches, 8 gobelins sarbacane, 11 pierres tombales et malheureusement pas de légendaire encore. Dernière carte, 9 armes de squelette. Alors, le coffre géant. Donc 2961 or, un prince, 29 sorciers, 37 roquettes, pour finir 262 esprits de glace. Ok, S30. Donc pas le coffre légendaire. Attention. Une Night Witch, ok. Bon, bientôt niveau 11. 5000 or. Un jeton légendaire. Et les gars, le dernier coffre géant. Attention. 2961 or. Une armée de squelettes. 117 esprits de feu. 145 barbares d'élite et pour finir 66 séismes. Petit coffre en bois, 100 or, une méga gargouille et 14 barbares. Bon bah les gars, c'était tout pour ce pack opening, j'espère qu'il vous a plu. Si la vidéo vous a plu, abonnez-vous, likez et partagez cette vidéo. Moi je vous dis à plus, ciao.